Hér erum við með Söndru Maríu Jessen, Klöppetta og Andru Mist Pálsdóttir. Andra, þú ert annaðra markaskorun dagsins í 2-0 sigur og IBVF og þitt annað mark í sumar. Hvernig líður í dag? Mér líður ótrúlega vel. Þetta var bara verðskuldaði sigur. Við erum bara að leið upp og við erum búin að vinna hvað núna fjóra leiki í röð. Þannig að þetta allt saman frábært. Það verður stutt pása þegar svo IBVF aftur á laugardaginn í bikarnum. Já, já, þær eru velkomna hingað en það fá alltaf sama raskillin. Hvernig fannst ykkur leikurinn? Áttu þið von á meiri mótspyrnu eða var þetta bara eins og þið áttu von á? Við vorum búin að leggja upp að þær myndu koma brjálaðar til leiks. Tölfræðin hjá þeim í byrjun hefur alltaf verið að þær skora mjög mikið snemma í leikjum þannig að við vorum búin að ákveða að vera fasta fyrir og vinna í baráttunni svona fyrir hlutann. Og ég held að það hafi verið númer 1, 2 og 3 sem að skila þessum sigri að við unnum gjörsamlega alla baráttu í öllum leiknum og þær fengu ekki færi. En þær voru samt miklu, hvað við segja, þær voru grimmari til að byrja með fyrir hálfleik þó að sköpuðu sér ekki neinn hættuleg færi. Já, já, þær mættu brjálega til leiks en við komum líka að klára hann að það var bara hörð barátta á móti og ég held að ná marki svona frekar snemma hafi líka gefið okkur gott af því að við vitum að þær eru svolítið fljótar að missa hausinn. En þær komu brjálega til leiks og eru að fara að gera það líka á laugardaginn í bikarnum þannig að við þurfum að halda hausnum og bara gera ennþá betur næst ef við ætlum að komast í úrslitaleikinn. Það náttúrulega allt annað mót. Já, það allt annað mót en skiptir engu máli hvað keppni við tökum alla sýra. En þið eru þokkalega sáttar og þetta hefur allan að þá spilast eins og þið kannski væntuð númer 1 og 3 að náttúrulega sigurinn. Hörru, já, sigurinn alltaf alltaf markmið og við náðum því í dag þannig er ekki annað hættin að vera ánægður og við erum bara sáttar með þetta verkefni. Já, algjörlega. Þannig nú erum búin að slíta ykkur, hvað, 5 stig frá IBVF? Já, já, við erum bara á leið á toppinn. En það getur að vera kalt þar? Það getur að vera kalt þar, en það er löng barátta að hanga þannig að við höldum bara fram, tökum eitt leik einu og þykjum öll stig sem við fáum. Það er kalt að bara búa okkur vel. Já, já, algjörlega. Stelpur, til hamingju með daginn. Takk fyrir það. Takk.